Շնորհակալ եմ, Սօսի քոյր, բաւական յոգնեցար մինչեւ զիս ներկայացնես։ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տամ, որ այս առիթը կը տրուի, միասնաբար Աստուծոյ խօսքին շուրջ հաւաքուած ենք, ամէն բանէ առաջ կը պաշտենք զինք եւ իր խօսքով մեր հոգիները կը սնուցանենք։ Որովհետեւ բարեւներու պայուսակս ծակ է, ուրեմն անմիջապէս բարեւներս փոխանցեմ, ուրեմն, Թորոնթոյի Հայ Եղբայրութեան Աստուածաշունչի եկեղեցին կողմէ սիրոյ բարեւներ ունինք, հոն ալ մենք ամէն չորեքշաբթի քոյրերու պաշտամունք կ'ունենանք եւ փառք կու տանք, որ Աստուած կ'օրհնէ եւ օրէ օր թիւը կ'աւելնայ։ Նաեւ Քեմպրիճի Հայ Աւետարանական եկեղեցին կողմէ սիրոյ բարեւներ ունինք։ Այս երկու եկեղեցիներու հովուական ծառայութիւնը ստանձնած եմ եւ ինքզինքս բախտաւոր կը նկատեմ, որ երկու եկեղեցիներու մէջ կը ծառայեմ։ Այս ալ իր շնորհքն է։ Ուրախ եմ, որ այս անգամ Վիքին ալ հետս եկաւ։ Վիքին, երբ ծանօթացանք Վիքին, մէկ բառ հայերէն չէր գիտեր։ Հայրը յունահայ է, բայց յունական գաղութը շատ տկար է։ Եւ յոյներուն մէջ մեծցաւ եւ յունական եկեղեցիին մէջ ապաշխարեց եւ հոն ծառայեց ինքն ալ որպէս հովիւ, եւ իր մայրը յոյն է, անոր համար, գիտէք, եթէ մօր լեզուն աւելի կ'ազդէ, մայրը ինչ որ գիտէ, այնպէս որ, բայց իմ հայկական ջիղս ալ շատ զօրաւոր է, այնպէս որ ինքը հայերէն սորվեցաւ եւ գործի ծառայութեան մէջ, մինչ եկեղեցին հիմնուեցաւ Աթէնքի, մեծ դեր ունեցաւ, կողքիս կեցաւ եւ մինչեւ այսօր ալ իմ հետս է։ Աստուծոյ փառք կու տանք ամէն բոլոր իր շնորհքներուն համար։ Այսօր կարեւոր նիւթի մը շուրջ պիտի խորհրդածենք, որ բոլորիս համար անհրաժեշտ է, կարեւոր է եւ բոլոր մարդոց կը հետաքրքրէ այս նիւթը։ Նիւթը մեղքերու թողութիւն է, ներում, մեղքերու ներում։ Բոլոր կրօնքները ունին այս մեղքերու թողութիւն ըսուած բանը։ Ամէն մարդ ինչ որ հասկցած է, կ'երթայ մեղքերու թողութեան համար, արարողութիւն է, երեք-չորս ձեռքով արձանի առջեւ կենալ է, խօսիլ է եւ այլն, զանազան ձեւերով մարդիկ կ'ուզեն իրենց մեղքերը ներում գտնեն, քաւուին։ Սակայն քրիստոնէութեան մէջ բոլորովին հարցը տարբեր է։ Համար մը կարդամ, ետքը կարգ մը ճշմարտութիւններ վեր առնենք։ Կողոսացիս 1:12-էն 14 հատուածը պիտի կարդամ։ Կ'ըսէ. «Գոհանալով Հօր Աստուծմէ, որ մեզ լուսոյ մէջ բնակող սուրբերուն վիճակին մասնակից ըլլալու արժանացուց, որ մեզ ազատեց խաւարի իշխանութենէն ու իր սիրելի Որդւոյն թագաւորութեանը փոխադրեց, որով մենք փրկութիւն ունինք իր արիւնովը, այսինքն՝ մեղքի թողութիւն»։ Ինչպէս ըսի, մարդ արարածը հետաքրքրուած է, որ ինք նոյնիսկ եթէ չխոստովանի, իր ներսիդին մէջ խիղճը միշտ կը տանջէ, կ'ուզէ իր մեղքերը խոստովանիլ։ Ուրեմն, քրիստոնէութեան մէջ բոլորովին տարբեր է մեղքերու քաւութեան հարցը։ Բոլոր կրօնքներու մէջ, երբ մարդիկ իրենց մեղքերը կը խոստովանին, անոնց մեղքերը չեն ներուիր, ըստ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի եւ Աստուածաշունչի ողջամիտ վարդապետութեան, որովհետեւ հոն Յիսուսի արիւնը չկայ, Յիսուս է միջնորդը, բայց ըստ իրենց կ'ուզեն հաւատալ եւ զգալ, որ մեղքերնին ներուած է։ Մինչեւ իսկ հին ուխտի տնտեսութեան մէջ, երբ եբրայեցին իր մեղքերը կը խոստովանէր, անոր մեղքերը չէր սրբուեր, հապա մէկ կողմ կը դրուէր։ Յունարէն բնագիրը παραμερί կ'ըսէ, երբ որ մեղքերը կը խոստովանէր, անոնք մէկ կողմ կը դրուէր։ Երբ Տէր Յիսուս Քրիստոս աշխարհ եկաւ, փրկագործութիւնը կատարեց, հիմա մեղքերը ոչ թէ մէկ կողմ կը դրուի, հապա կը սրբուի։ Ἀφῆσι ἁμαρτιῶν կ'ըսէ բնագիրը։ Կը սրբուի եւ ալ չի յիշուիր։ Եւ այդ բոլոր հին ուխտի տնտեսութեան մէջ այն արդար եբրայեցիները, որոնք հաւատացին օրէնքներու եւ այդ հիման վրայ մեղքերու թողութիւն խնդրեցին, որոնք մէկ կողմ դրուած էին, երբ Յիսուս եկաւ, սրբուեցաւ։ Քրիստոնէութեան մէջ ոչ թէ միայն մեղքերը կը ներուին, հապա Տէր Յիսուս մարդուն մեղքի զօրութենէն, իշխանութենէն կ'ազատէ, ինչ որ տարբեր կրօնքներու մէջ չկայ։ Անոր համար առաքեալը կ'ըսէ, եթէ մէկը Քրիստոսի մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Այդ նոր ստեղծագործութեան մէջ մեղքերու թողութիւնը եւ մեղքերէ ձերբազատումն ալ, ներառեալ ան ալ հոն է։ Ուրեմն, մեղքի իշխանութենէն բոլորովին կ'ազատի։ Եւ ասիկա բիւրաւորներու փորձառութիւնն է։ Տեսութիւն մը չէ։ Փուճ փիլիսոփայութիւններու վրայ հիմնուած համոզումներ չեն ասոնք, փորձառութիւն է։ Եւ ոչ մէկը կրնայ փորձառութեան հակառակիլ, երբ մէկը բանի մը փորձառութիւն ունի։ Ես, օրինակ, երբ դպիր էի, ամէն կիրակի խոստովանանք կ'ընէի, մեղքերս կը խոստովանէի, անշուշտ Աստուծոյ ծառան կը կարդար, գրաբար անշուշտ չէի հասկնար, եւ կը կարդար, կը կարդար, մեղայ ըսէ կ'ըսէր, ես ալ մեղայ կ'ըսէի, առանց հասկնալու։ Եւ սակայն, երբ օր մը Տէր Յիսուսի հանդիպեցայ, աւելի ինքը զիս այցելեց, եւ մեղքերու խոստովանութիւնը կատարեցի, ամէն բան փոխուեցաւ եւ այդ ներման գիտակցութիւնը ունեցայ։ Նախապէս կ'աղօթէի, ով Աստուած, ներէ իմ բոլոր մեղքերս, գիտակցաբար, անգիտակցաբար, հիմա անգիտակցաբար չի կայ։ Մէկը երբ որ մեղք կը գործէ, կը գիտնայ։ Տգիտաբար կայ։ Ուրեմն, ամէն ատեն կ'աղօթէի, բայց այդ մէկ աղօթքով, երբեք այդ տարիներու ընթացքին երբ կ'աղօթէի, օր մըն ալ չըսի, շնորհակալ եմ Տէր, որ ներեցիր իմ մեղքերս։ Սակայն այն օրը, որ Տէր Յիսուսի եկայ, բոլոր մեղքերս ներուեցան, անկէ ետքը շնորհակալութեան հոգիով անոր մօտենալու սկսայ, ըսի, շնորհակալ եմ Տէր, ներեցիր իմ բոլոր մեղքերս։ Ամէն օր երբ որ սխալ կ'ընենք, մեղք կը գործենք, կը խոստովանինք եւ կը ներենք։ Չենք սպասեր հաղորդութեան պաշտամունքին, ոմանք այն սխալ միտքը ունին, որ հաղորդութեան պաշտամունքի երբ կը մօտենան, մեղքերը խոստովանելու համար կը մօտենան։ Եթէ ես երկուշաբթի օրը մեղք գործեմ, չեմ սպասեր շաբթուայ վերջին օրը կիրակի, որպէսզի մեղքերս խոստովանիմ, կամ ամսուայ վերջը, հապա վայրկեանին կը խոստովանինք եւ կը ներենք։ Ուրեմն, մարդ արարածը պէտք է զգայ ներման պէտքը։ Երբ որ կը զգայ, Տէրոջը կ'երթայ, բոլոր մեղքերը կը ներուին։ Ինչ որ երկրորդ կէտն է։ Բոլոր մեղքերու ներման ճշմարտութիւն է։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ, ով իմ անձս, երկրորդ համարը, ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ անոր բոլոր բարերարութիւնները մի մոռնար, հոս է, որ կը քաւէ բոլոր անօրէնութիւնները։ Ոչ թէ 50 առ 100։ Հիմա նայիր, կը ներեմ քիչ մը, պէտք է տեսնեմ, եթէ ամէն կիրակի եկեղեցի կը յաճախես, քիչ մը եւս կը ներեմ։ Եթէ տեսնեմ, որ Սուրբ Գիրք կը կարդաս, քիչ մըն ալ կը ներեմ։ Երբեք, երբեք։ Բոլոր մեղքերը։ Ամէն։ Եւ երբ որ, որպէս մեղաւոր անձեր, երբ կը գիտակցին իրենց կորսուած մեղաւոր ըլլալուն եւ Յիսուսի կ'երթան ներում խնդրելու, ցանկ մըն ալ չեն առներ ձեռքը, ով Աստուած, գիտես, ներէ իմ, կնոջս շատ կը ծեծէի, ներէ ինծի, շատ կը ծխեմ, ներէ ինծի, բախտախաղի կապուած եմ, ներէ ինծի, եւ այլն, ցանկ մը կը ներկայացնենք, որ Աստուած լսէ եւ ներէ։ Չէ։ Կ'ըսենք, ով Տէր, ներէ մեր բոլոր մեղքերը, եւ Տէրը վայրկեանին կը ներէ։ Աստուած մեզի պէս չէ, որ լսէ մեր նախադասութիւնները եւ լսէ, որ այո, այո, օքէյ, քու մեղքերդ պիտի ներեմ, կը հայհոյէր, կը ծխէր, աս կ'ընէր, ան կ'ընէր եւ այլն, անբարոյականութեան մէջ էիր, յետոյ շարունակ ուրիշ մեղքը կը յիշեն, կը յիշեն եւ Աստուած, այո, լաւ որ ըսիր, հասկցայ, լսեցի, ան ալ կը ներեմ։ Ոչ, Աստուած բոլորը կը ներէ։ Որ կը ներէ բոլոր աններելիութիւնները։ Ինչ մեծ շնորհք է այս։ Ինչ մեծ շնորհք է։ Դարձեալ ուրիշ ճշմարտութիւն մը, մեր մեղքերը կը ներուին անոր անուանը համար, անոր անուանը համար։ Առաջին Յովհաննու, 2-րդ գլուխ, Առաջին Յովհաննու, 2-րդ գլուխ, գեղեցիկ համար մը կայ, կ'ըսէ հոն, 12-րդ համար։ Կը գրենք ձեզի, որդեակներ, վասն զի ձեր մեղքերը թողուած են անոր անուանը համար։ Ինչպէ՞ս հասկնալու ենք, այսինքն ի՞նչ անոր անուանը համար։ Աստուած մեր մեղքերը ներելու համար ձեւ մը կարգադրած է։ Ձեւ մը կարգադրած է։ Երբ որ մարդը կ'ընդունի այդ ձեւին, Աստուած, որովհետեւ խոստացաւ, իմ անուանս համար պիտի ներեմ։ Իմ պատիւիս համար, մեր հասկցած բառով, որտեղ ես այդպէս ըսի, խոստացայ, եւ դուն, որովհետեւ ընդունեցիր, իմ անուանս համար պիտի ներեմ, ոչ թէ դուն արժանի ես։ Մեր մեղքերը ներուելու մենք արժանի մարդիկ չենք։ Իր անուանը համար կը ներէ, որտեղ իր կարգադրած ձեւը ընդունեցինք։ Խոնարհեցանք անոր առջեւ, ընդունեցինք եւ Աստուած կ'ըսէ. «Իմ անուանս համար պիտի ներեմ»։ Տարսոնցի Սօղոս, գիտէք, մոլեռանդ աւանդապաշտը, քրիստոնեաները կը հալածէր, խեղճ քոյրերուն մազերէն կը քաշկռտէր, ասպէս, կը բանտարկէր, եւ Ստեփանոսի քարկոծուելուն հրաման տուողն ալ ինք եղաւ, որտեղ կը կարդանք, որ Սօղոս անունով մէկու մը քով Ստեփանոսի հանդերձները դրին։ Գիտէք ինչ կը նշանակէ այդ։ Հրամանդ կատարեցինք։ Փաստ, ահաւասիկ հոս։ Հիմա այս մարդը Դամասկոսի ճամբուն վրայ Յիսուս կը յայտնուի, եղբայրներուն կու գայ, կ'ըսէ, որ ապաշխարեցի ես, Յիսուսը տեսայ։ Հիմա եթէ մենք ըլլայինք, անանկ բան մը հոս ըլլար, գիտնայինք շատ աղտոտ մարդ մը, ոճրագործ, մեր եղբայրներուն չարչարած է, ծեծած է ճամբան, ուրիշ եղբօր մը խանութ այրած է, ուրիշ եղբօր մը տուն այրած է եւ այլն։ Եւ երեւակայեցէք, մեզի կ'ըսէ. «Ես ապաշխարեցի»։ Ի՞նչ կ'ընենք մենք։ Վայ անպիտան, դուն ինչեր ըրիր մեզ, հիմա եկեր ես ապաշխարեր եմ կ'ըսես կոր։ Արժանի՞ էր Տարսոնցի Սօղոս ներում ստանալ։ Ոչ, մարդկօրէն ոչ, բայց այս է շնորհքը, այս։ Ինչ մեծ շնորհք, որ մենք լաւ ալ հասկցած չենք։ Իր անուանը համար կը ներէ, միայն թէ մարդը թող խոնարհի։ Չէ՞, եթէ լսած էք, վստահ բանտարկեալներ կան, ոճրագործներ, բանտին մէջ, որոնք ապաշխարեցին, Աստուած ներեց, մենք չենք ներեր, բայց Աստուած կը ներէ։ Այս է։ Ուրեմն իր անուանը համար մենք ներում կը ստանանք։ Դարձեալ ուրիշ ճշմարտութիւն մը մեր նիւթին հետ կապուած, այս ներումը ձրի է, ձրի, բելեշ, ձրի, դրամ չկայ։ Հռոմայեցիներուն մէջ կը կարդանք, Հռոմայեցիս 3-րդ գլուխին մէջ կ'ըսէ 24-էն 25 համարները։ Եւ անոր շնորհքովը ձրի կ'արդարանանք Քրիստոս Յիսուսով եղած փրկութիւնովը, զոր առաջուընէ սահմանեց Աստուած քաւութիւն ըլլալու անոր արիւնին հաւատալովը։ Աս Աստուծոյ ձեւը աս է։ Աստուած այսպէս կարգադրած է, որ մեր մեղքերը ներուին, Յիսուսի արեան հաւատալով։ Եւ կ'ըսէ. Աստուծոյ երկարամտութեան ատենները առաջուընէ գործուած մեղքերուն թողութիւն տալովը իր արդարութիւնը ցուցունելու։ Ներումը ձրի է։ Ինչո՞ւ համար ձրի է։ Որտեւ գին չի կայ, գին չի կայ։ Եթէ ըսես թէ գին մը դրուի, չի կայ, գին չի կայ։ Գինը Տէր Յիսուս Քրիստոսի արիւնն է։ Իր անձը եկաւ, ունայնացուց, մարմին հագաւ, եւ մեր մեղքերուն գինը վճարեց։ Ասիկա ոչ մէկ գինի հետ կրնանք բաղդատել։ Անոր համար ձրի է։ Մարդ արարածը զարմանալի է, որտեղ իր բնութեան մէջ կայ փոխարինելու ըմբռնումը։ Մէկը ինձ այսպէս ըրաւ, ես պէտք է տակը չեմ մնար, պէտք է բան մը ընեմ։ Հիմա վստահ եմ, որ ձեզի հետ եղած է, եթէ մէկը ձեզի ճաշի կանչէ մէկ անգամ, երկու անգամ, յետոյ դուրս ելած ատենը ի՞նչ կ'ըսես գալանգամին, կարգս է, քովս պիտի գաս։ Չենք ուզեր տակը մնալ։ Ինձ այսպէս ըրին, ես ալ պէտք է փոխարինեմ։ Աստուծոյ հետ այդպէս չէ։ ԶԱստուած պարտական չենք կրնար ընել։ Ուզես թէ 10 ժամ Սուրբ Գիրք կարդա, հինգ հատ ոչխար ծերանոցին, մէկ հատ կով հիւրանոցին, 10 հատ աշակերտ կարդացուր, ինչ կ'ուզես ըրէ, օրական հինգ հիւանդներ այցելես, երբեք, երբեք մտքիդ ծայրէն նոյնիսկ թող չանցնի, որ ունենաս այն զգացումը, որ ես այսօր աղօթք մը կարդացի, ծերերու գացի, այցելեցի, անոր ատամները լուացի, լոգցուցի եւ այլն, անանկ որ, ով Աստուած, գիտես հիմա, քու կարգդ է հիմա, եւ պէտք է ստիպուած ես ինծի օրհնելու, աղօթքս պատասխանելու։ Ոչ։ Աստուած, եթէ գին մը պիտի տանք մենք, եթէ, գիտէք ինչ է, հեզութիւն է, խոնարհութիւն է, Աստուած այդ կ'ուզէ։ Խոնարհինք անոր առջեւ, հեզ ըլլանք եւ ըսենք. «Ով Տէր, շնորհակալ ենք, որ այսպէսի գեղեցիկ կարգադրութիւն մը ըրած ես, որ իմ մեղքերս կը քաւուին քու որդւոյդ Յիսուսի արիւնով»։ Ամէն։ Այս ըմբռնումն է։ Ամէն։ Բայց մարդը կ'ըսէ. «Ոչ, կ'ըլլայ բան մը պիտի չընես, բան մը, այդ մեծ փրկութեան փոխարէն բան մը ընենք։ Տոհմ ունիմ, եկեղեցին գրել տամ անոր վրայ, որպէսզի մեղքերս ներուի եւ տեղ ունենամ»։ ԶԱստուած պարտական չենք ըներ։ Կը յիշէք Հին Կտակարանի մէջ անձ մը մեղքերու թողութեան առնչութեամբ Աստուծոյ կարգադրած ձեւը մերժեց։ Կայէն։ Աստուած Ադամ Եւայի ըսած էր, յստակ ըրած էր. «Մեղքերու թողութեան համար գառնուկ մը պիտի բերէք»։ Կայէն եւ Աբէլ երկուքն ալ լսեցին։ Աբէլ հաւատաց, Կայէն ոչ ըսաւ։ Ես իմ ձեւովս մեղքերու թողութիւն կրնամ ունենալ։ Եւ եկաւ բոլոր իր արտերէն աղուոր պտուղները, կանաչեղէնները, ինչ որ ինքը կ'աշխատէր, ջանք թափելով, գործելով, լաւագոյն պտուղները բերաւ, Աստուծոյ առջեւ դրաւ։ Աստուած ըսաւ. «Ես քեզի ըսած եմ, իմ ձեւս այս չէ»։ Կայէն եղաւ կեղծ կրօնքներու հիմնադիրը։ Եւ անոր համար առաքեալը կ'ըսէ. «Վայ այն մարդուն, որ Կայէնի ճամբով կ'երթայ»։ Ի՞նչ է Կայէնի ճամբան։ Իմ ձեւս։ Ես լաւագոյնս կ'ընեմ։ Աստուած չ'ուզեր դուն լաւագոյնդ ընես։ Աստուած կ'ուզէ իր ուզածը ընես։ Ինչ գիտեմ, այսօր շատ մարդիկ եկեղեցիներու մէջ կը պարծենան, ես եկեղեցիս համար լաւագոյնս կ'ընեմ, եւ Աստուծոյ ուզածը չեն ըներ։ Հպարտութեան մէջ իրենց անձին, եսին գերի դարձած են եւ լաւագոյնս կ'ընեմ։ Աստուած կ'ուզէ իր ուզածը ընես։ Եւ Կայէն ի՞նչ ըրաւ։ Գնաց իր եղբայրը սպաննեց, մերժեց հակառակիլ Աստուծոյ ձեւին։ Ուրիշ ճշմարտութիւն մը, այն ալ ներումին ճոխութիւնը կը տեսնենք Եփեսացիս 1:7-ի մէջ, կ'ըսէ. «Որով փրկութիւն ունինք մենք իր արեանը միջոցով, մեղքի թողութիւնը իր շնորհքին ճոխութեան չափով»։ Եփեսացիս։ Եփեսացիս 1:7։ Աստուծոյ ներումը ճոխ է, ճոխ։ Փառք Աստուծոյ, որ Աստուած, ներողամիտ կ'ըլլաք, կեսարիացի չէ։ Ես կեսարիացի եմ։ Չեմ գիտեր, անուննի ելած է։ Աստուած հրեայ ալ չէ, յարգանքս բոլոր հրեաներուն, կեսարիացիներուն, մարա չեմ գիտեր։ Անուննի ելած է, որ կծծի կ'ըլլայ։ Աստուած կծծի չէ։ Ճոխութեամբ կը ներէ։ Կու տայ, կու տայ եւ կու տայ։ Միայն խնդրէ իրմէ։ Ճոխութեամբ։ Ոչ մէկս արժանի ենք մեղքերու թողութեան։ Հաւատա ասոր, հաւատա, արժանի չենք։ Իր անուան համար, իր շնորհքի ճոխութեան չափով մեզի ներեց։ Փառք կու տանք, ինչ օրհնեալ ճշմարտութիւններ կան։ Ուրիշ կէտ մըն ալ, ներման աղբիւրը Աստուած է։ Սաղմոս 134-ի մէջ կը կարդանք։ Քու քովդ է մեղքերու թողութիւնը։ Եթէ կ'ուզես մեղքերու թողութիւն ստանալ, աղբիւրը Աստուած է։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, երբ որ անդամալոյծին ըսաւ Տէրը, մեղքերը ներուած են, փարիսեցիները ըսին. «Մեղայ, մեղայ, աս մարդը կը հայհոյէ, ո՞վ կրնայ մեղքերու թողութիւն տալ, բացի Աստուծմէ»։ Այո, ճիշդ է, ըսածնին ճիշդ է, ճիշդ կը հաւատային։ Միայն Աստուած կրնայ ներել, բայց չհասկցան, որ իրենց մէջ եղողը Աստուած է։ Չհասկցան։ Իրենց միտքը այնքան կուրցած էր, որ չկրցան ընդունիլ։ Տեսնելով հրաշքները, լսելով խօսքերը, բայց աւանդապաշտ դարձած էին։ Յիսուսին կատարած հրաշքները տեսան, ասոնք մէկը չի կրնար ընել, եթէ Աստուած հետը չըլլայ։ Ըսի, գերբնական հրաշքներ կ'ընէ։ Ուսուցումները լսեցին, խօսքերը լսեցին, ըսի, մեր Մովսէսին հակառակ կը կենայ, ըսի, ոչ թէ հակառակ այն իմաստով, իրենց հասկցած ձեւով։ Մենք, ըսի, Աբրահամէն ըլլալէն առաջ ես եմ, եւ կ'ըսէ, ես եմ կենաց հացը, եւ այլն, եւ կշռեցին խօսքերը, գործերը շատ աւելի ազդու էին, բայց որովհետեւ միտքերնին կուրցած էր, մոլեռանդ աւանդապաշտ դարձած էին, խաչը հանեցին, մերժեցին։ Աղբիւրը Աստուած է մեղքերու թողութեան։ Այնպէս որ, եթէ մեր մէջ սիրելիներ կան, որոնք կը փորձեն մեղքերու թողութիւն գտնել զանազան կերպերով, մի յոգնիք, ես շատ փորձեցի, պիտի չգտնէք։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի պէտք է երթանք։ Ամէն։ Նաեւ ներումը սէր յառաջ կը բերէ։ Եթէ մէկը իր գիտակցութեամբ իրաւ հասկնայ Աստուծոյ սէրը եւ անոր ներման ճոխութիւնը, պիտի սիրէ զայն, սիրահարուի անոր։ Պիտի սիրահարուի, պիտի սիրէ։ Մենք ալ իրարու հետ նոյնն է, երբ որ կը ներենք իրարու, այս ներումը սէր յառաջ կը բերէ, համերաշխութիւն յառաջ կը բերէ։ Փառք կու տանք, որ Աստուած մեր բոլոր մեղքերը կը ներէ ձրիօրէն, ճոխապէս եւ երբեք չյիշեր, չյիշելու պայմանաւ կը ներէ։ Վայ այն մարդուն, որ մարդուն ձեռքը կ'իյնայ։ Եթէ ժամանակին սխալ մը ըրած ես, մէկ կողմ դրած է, եթէ ժամանակը գայ, երեսիդ կը զարնէ։ Կը յիշես, չէ՞, դուն ինծի ասկէ 28 տարի առաջ ասպէս ըրիր։ Այո, բայց ատիկա ներողութիւն խնդրեցի, վերջացաւ։ Այո, այո, ներողութիւն խնդրեցի, բայց մի խորհիր, որ ես տմպօ եմ, մոռցած եմ։ Այնպէս որ յիշէ, մարդիկ այդպէս են, չեն ներեր։ Բայց Աստուած կը ներէ չյիշելու պայմանով։ Անոր գիր կը գնայ։ Մէկ կողմ դիր մնացեալ բաները, անոր գիր կը գնայ եւ ըսէ. «Ով Տէր, ներէ իմ մեղքերս»։ Ներումը նաեւ խաղաղութիւն յառաջ կը բերէ, սրտի խաղաղութիւն։ Եւ փառք կու տանք, որ այս խաղաղութիւնը ամէն մտքէ վեր եղող խաղաղութիւն մըն է։ Եւ առաքեալը կ'ըսէ. «Իրարու յանցանքները ներեցէք»։ հաւատացեալներ պէտք է իրարու յանցանքները ներեն։ Անշուշտ, ներումը ընդարձակ նիւթ մըն է։ Աստուած ինչպէս որ ներեց, մենք ալ այդպէս կը ներենք, այդ պատուէրը։ Եւ ասով վերջացնեմ, որովհետեւ եկեղեցական կեանքին մէջ, ընդհանուր առմամբ եկեղեցական պատմութեան մէջ, կը տեսնենք, որ մարդիկ ոխ կը պահեն, չեն ներեր, ներումը հիմք ունի, հիմք ունի։ Մենք պէտք է իրարու մեղքերը ներենք, ինչպէս Աստուած ներեց։ Հիմա հարցումը մէջտեղ կու գայ. ի՞նչպէս Աստուած ներեց մեզի։ Ի՞նչպէս, երբ խոստովանեցանք։ Առանց խոստովանելու Աստուած կը ներէ՞։ Ոչ։ Ներելու տրամադրութիւնը միշտ ունի։ Ես երթամ Աստուծոյ կամ չերթամ, ան ներելու պատրաստ է։ Յիսուս բոլոր մարդոց համար աշխարհը պատրաստ է։ Սակայն ո՞վ ներման օրհնութիւնը կը վայելէ, խաղաղութիւն, խղճի հանդարտութիւն, ան, որ կ'երթայ, կը խոստովանի։ Եթէ ես քոյր մը քրոջ նեղացուցած է եւ ներողութիւն չէ ըսած, քոյրը տրամադիր է ներելու, կը խօսի հետը, սուրճի կ'երթայ, կը խօսի եւ այլն, բայց յանցանք գործողի խիղճը պիտի տանջէ միշտ։ Երբ ներողութիւն կ'ըսէ, խաղաղութիւն պիտի ունենայ։ Հիմա մարդիկ կ'ուզեն ասպէս, երբ որ բախումներ ըլլան, սուրճի հանել երկու անձերը, որ իրարու հետ բախում ունեցան, եւ մենք կը մխիթարուինք, որ նիւթ չըրին, իրար չցաւցուցին, շատ աղուոր անցաւ եւ այլն, եւ այլն։ Կարծեն թէ գոցուեցաւ, հարցը վերջացաւ։ No, սուտ մխիթարութիւններ են։ Յանցանքը, յանցաւորը երբ չի խոստովանիր, պիտի խղճահարուի մինչեւ գերեզման երթայ։ Երբ կը խոստովանի, խաղաղութիւն ամենեցուն կ'ըլլայ։ Խաղաղութիւն։ Ուրեմն, մենք ալ, երբ որ սխալ մը կ'ընենք քրոջ հանդէպ, խոնարհութիւն ունենանք, ըսենք. «Քոյրս, ներէ ինծի, սխալ խօսեցայ», հարցը կը վերջանայ։ Ինչպէս որ Աստուած ներեց, քոյրն ալ պէտք է ներէ, ոչ թէ մէկ կողմ դնէ եւ տարիներ յետոյ երեսին զարնէ, պէտք է ներէ։ Վերջ։ Այս է ներումը։ Մեծ շնորհք է, որ մենք ամէն օր այդ շնորհքին տակ կը վայելենք։ Աստուած ձեզի օրհնէ եւ ըլլայ որ իր սիրովը լեցուած, միշտ ներող հոգիով իրարու հետ ապրիք իր փառքին համար։ Ամէն։ Սիրելիներ, եթէ մէկը կայ, որ տակաւին Յիսուսի սուրբ արիւնով փրկուած չէ, թող խոնարհաբար երգէ եւ աղօթէ. «Մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ»։ Կոտրած սրտով գանք Տիրոջ եւ ան պիտի փրկէ մեզ, եւ այն ատեն խաղաղութիւն եւ իսկական ուրախութիւն պիտի ունենանք։ Տէր, քեզի կու գամ։ Կ'ուզեմ Տէրոջը ներկայութենէն օգտուինք բոլորս ալ եւ կոչ ուղղել Քրիստոսի սիրով, եթէ մէկը կայ մեր մէջ, որ տակաւին այս մեղքի խոստովանութիւն կատարած չէ եւ այդ գիտակցութիւնը չունի, որ իր մեղքերը ներուած են։ Երգին բառերը արդէն, եթէ բոլոր սրտով ըսի, հաւատա որ Տէրը ներեց։ Այնպէս որ, եթէ հիմա կ'ուզես աղօթել, սրտիդ մէջ ըսէ, եթէ Աստուծոյ Հոգին մէջդ գործեց, եւ կ'ուզես մեղքերդ խոստովանելով հրաւիրել Տէր Յիսուսը սրտիդ մէջ, ըսէ. «Տէր Յիսուս, ես մեղաւոր մըն եմ, կ'ընդունիմ որ մեղաւոր եմ, եւ կը հաւատամ որ դուն ինծի համար խաչը բարձրացար։ Քեզի կու գամ բոլոր մեղքերովս։ Ներէ եւ Տէր, ընդունէ զիս որպէս քու զաւակդ։ Կը խոստանամ այսուհետեւ քեզի համար ապրիլ։ Շնորհակալ եմ որ լսեցիր եւ պատասխանեցիր։ Ամէն»։ Տէր Յիսուս, փառք կու տանք խօսքիդ համար, ներկայութեանդ համար։ Շնորհակալ ենք որ դուն մեզ սիրեցիր անհուն սիրով։ Մեզ սիրեցիր, երբ տակաւին մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էինք, եւ մեզ կենդանացնելու համար Տէր Յիսուս աշխարհ ղրկեցիր։ Այո, Տէր, անոր շնորհքովը մենք մեղքերուն թողութիւն կ'ունենանք, մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի արիւնովը։ Փառք կու տանք, Տէր, որ դուն երկայնամիտ կ'ըլլաս մարդոց, իրենց մինչ մեղքերու մէջ կ'ապրին, կ'ընտրեն մեղքը, երկայնամիտ կ'ըլլաս, կը համբերես, որ անոնք, Տէր, քեզի դառնան։ Կ'աղօթեմ, Տէր, քու Հոգիդ գործէ այդպիսիներուն ներսիդին, եւ, Տէր, ըլլայ որ եթէ մեր մէջ սիրելիներ կան, անոնց համար նոր էջ մը բացուի իրենց կեանքերու մէջ, եւ, Տէր, անոնք քուկդ ըլլալով քեզի համար ապրին։ Օրհնես այս եկեղեցին, հովիւը, բոլոր ծառայողները, եւ, Տէր, քու անունդ փառաւորուի այս շրջանի մէջ, փարոս մը ըլլայ եւ Աւետարանի բարի լուրը տարածուի, եւ այսպէսով, Տէր, երրորդութիւնը փառաւորուի։ Արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ, եւ այսօրուան մնացեալ ժամերու մէջ եւ գալիք օրերու մէջ քու Հոգիդ մեզի կառավարէ։ Յիսուսի անունով, ամէն։